Ugma ang 40 anyos na si Dominador Jano Jr. kan Barangay Tinago, Ligao City. Nasaro siya sa mga napatapos na scholar kan ako Bicol Party List, Tecton Global Technologies Foundation Incorporated as in Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa kursong Shielded Metal Art Welding. Dugang nakaugmahan man sa iya na apisar sa sarong bulan na libreng training. Sarong man siya sa natauan ng toolkit kan partido kasuod ma. Istorya niya, nagtatrabaho siya bilang sarong chef. Sa ibong kaini, nagtutubod siyang bako pahurian gabos para madugangan ang sa iyang kakayanan. Kaya pinursigi niya ng God na makalaog sa naunang bita na scholarship. Gagamito niya mandaan portable welding machine na ipigtao sa iya nga ni magkaigwanin panibagong pagkakadilihensyahan. Napaka-challenging na pasukin mo yung hindi mo talaga linya. Pero napakasarap na ma-accomplish mo na yung training ng binigay sa amin ay natapos namin mula day 1 hanggang last day. Purpose to more knowledge, more skills na maibigay sa akin, hindi lang sa akin, yung mabibigyan ko pa rin ng trabaho din dahil may plano din akong halimbawa, syempre, magtayo ng shop or mangontrata, di yung iba, at least mabibigyan ko ng ibang jobs. Total na 532 na graduates ang natauan ng toolkit sa pigkondusir na distribusyon kasuudma sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Pira sa mga pigtukdo sa training, iyuan carbon steel plates welding as in carbon steel pipes welding. Kami po ay nag-hikayat sa inyo na mag-enroll. Lumapit po sa pinakamalapit na opisina ng Ako Bicol Party List sa mga coordinators ng Ako Bicol para po makapag-inquire and makapag-enroll sa mga kursong ganito para po din kayo din matulungan kayo na makakuha ng magandang trabaho and angat po natin ang ating mga pamilya galing sa kahirapan. Presente man sa distribusyon si Ako Bicol Party List Executive Director as in Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. Siring man ni dating Ako Bicol Party List Representative Christopher Kitoko. Laom ninda na daipagsayangon kan sa indang scholars ang ipigtaong toolkits na pwedeng pagpuunanin sa dito welding shop o gamiton bilang freelance welders. Ikinaugmaman ninda na nagdadakol na ang welding professional sa rehiyon na makakatabang man sa pagbaskog kan ekonomiya. This afternoon is different because this is a toolkits distribution na kung saan may NC2 na sinda, igwa pa sinang starter toolkits that can be used for their kumbaga saday na negosyo. Yan po, saro sa mga primerong pigahanap kang mga kontraktor sa abroad, so mga TESDA certified dahil sinda po dahil na kayo turuan na mag-welding pa and ibig sabihin pagpasado ka sa TESDA, tataw ka talaga. Mientras tanto, naging posible ang programa sa padagos na pag-inguhan ni Congressman Zaldico nang patauanin pag-alalay ang mga kababayan niyang Bicolano na mas naging posible huli sa daing sawang suporta ni House Speaker Martin Romualdez. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta.